To pini itum dak pini nangkahumri-i nangkok alamthe sap o nelitum ahin pen chethan kangtung alamthe lahelo. Athema pi apot ma pulo tangte kedamtang ladak Phangchohem kadokave ta itum Karbi Anglong arat do-an ta chini hurlo. Ladak Phangchohem Jirikindeng mate Chirinthepi ladak nelitum pini nanghumri-iklo. Lasi labangso alam aphuthak abangke nelitum kaningje dam kangtung abangke PGR VGR kachesong along pensi alangli sitame apran dam nanglo, lapusi labangso apran kedamdet pen nelitum pini nelitum nanghumri-iklo. Athema halaso ahut PGR VGR kachesong along pute nelitum ladak Karbi Anglong avedet, nelitum Delhi si do-ikkok amatsi nelitum halaso ahut abang nangchetongdun thekthedet, lasi pini abangke ladak kepamukang, kepamutikang kadokave la family asomar mate la achor latum aphan nangkelang aphansi itum pini vanglo. Lasi non itum ladak vang pen non itum kematha dam mate itum kethekdam long alam abangke lahelo. Ilitum Karbi atum aphan chijinso meme. Athe pi apot ma pulo tangte labangso alongri aphan kachematha pen ajok mate labangso longle phelang aphan kacheraikomji pen ajok anuttin atum sitame abangphutin atum sitame ahem pen barsi chesongdunlo. Lasi ithe pen langdam pulo tangte kachesong ahut abang lake do nangpo, mesenlo, majok atum sitame chesong nangpo seta. Ako aphi langdam thutanglo, langdam thulo pulo tangte itum kachesong pen ale abangke mo ke-arji keding si ale long nangji pusi nelitum ahin pen abangke matha dam mate ningje dam ingtung athe kachesong pen labangso athe abangke aling pen sitame long nangji pusi nelitum pen ta matha dam athe lapu chesongpo, hangjopo, hangjojopo, ame karlaplappo la chek atheng ason, sokpun ame asonpo aphi abangke ingsamri. Non ko-an dak kachinghon dak kor, ik ba dak kachinghon korte atum sitame alangtum asomar kachelanaji aphan non alanglitum dak kesung dolo. Athe pi apot ma pulote labangso kachesong si alangli sitame dunlo. Dun pen alangli non lapuson apran dam nanglo, asomar bangphli non pamutikanglo, non alangtum non ME school si porhe bom atum high school ta atum lele lang. Ante alangtum a-family atum a-future atum aphan ke komatsi pangrengpo mate komatsi langponpo, lake apo ason an ke majok ta dak ke mane langdun abang ave mati di. Lasi non ilitum a-ik sitame alangli Karbi Anglong mate la longri longpat la kachinghon pen ajoine alangli ta chesongdunlo, alangli dunlo, apran damjuilo. Lasi nelitum kipu damji abangke lalo, nahok oi chesong ke chesongdetpo to, ilitum sitame kalukson ma itum Karbi atum si lukson kai sitame. Kedamtang hadak Tapan Meghalaya along pen sitame la ta ason nangthaklo. Alangli labangso Karbi longri aphan chematha, longri ahoi adui aphan chematha chesongdunlo ta alangli apran dam-ikjuilo. Lasi lason nangthak si non ladak sitame Jirikindeng dak Phangchohem sitame ik sita la ta lasonlo. Lasi non nelitum kethe keding kachiningri dam abangke lahelo athema sorkar atum sitame non labangso kachesong along abangke ardi pidun pen kopisi Karbi Anglong atum kemang ma lake kadokave ta chinilo apotsi non ladak Karbi Anglong ke ilitum ke atala chot athema asabi ke lake Assam. Assam pute lake Himanta alongsi dolo. Lasi kadokave atum sitame ladak kachesong pen non ilitum la Karbi Anglong jitu akemang abangke kemesenji aphan pulo tangte a-pressure mate alam abangke bisikoi ilitum aphan akam nangkepachunpi thekji mate nangkerap thekji abangke lake Himanta chot, Himanta sir si alang ke nangrap thekji. Athema itum ke dak Karbi Anglong ke isi tala lapen halake haladak Assam abangke achabilo. Lasi non neli kachiningri dam kangtung mate ako non neli kipu dam kangtung ma non ladak a-family atum alanglitum non nangkachethandun pen nelitum non dak osomar aphan sitame sapsavet hormu sitame nelitum pajirlo lapen ahem asor nangkachethandun abangke jitu la kachechak atum abang sonni aphuthak abang alangtum plengponlo putin arjupon longlo. Sonni aphuthak abang alanglitum la tangka ahin abangke longlo, sonni kachechak ta council pen ta longlo, lapen ke state pen sitame longlo sita non alangli kachiningri abangke ison dolang la sakuri mate la sakuri la alangli hem asor avedetlo apotsi la osomar aphan chelana-i aphan ajakong ave la apotsi ako isi kadokave kethe keding atum aphan ta kachiningri ke lahelo, labangso ahem asor aphan abang la boreng avarsai le pi asonte pusi nelitum Women KSA hoi pen chiningrilo. La lapen aduncho abangke ilitum politics pu pathethe ra, itum Karbi khei hian pu chematha ra kachinghon mate kacherap abang do asonte pusi neli ahin pen matha dam. Lahelo.